Hi guys, norokno jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe bayapsong ang tabuk hinkhe Big Bazaar o phaijak. Hinkhe Big Bazaar o phaijak, hinkhe norok bobo naithok jaga no sabaidi, hinkhe o bag rok aswk naithok naithok norok nugwi mankha na, bobo ang talangnai norok comment khai sadi. Hinkhe bayapsong omoni price hinkhe 780 rok nango, hinkhe norok nugwi mano. Teibo naithok naithok tongo, norok choyaui nai tongdi ani vlogs no. Hinkhe bayapsong omo bo nare naithogo, waisa baino omo bo aswk rokno dam nango. Hinkhe tabuk hinkhe hawkers o sokpai laijak. Hawkers o sokpai laijak. Musuk miya no khablai se, oro miya phaikha oro se. Sa. Malai pale. Big Bazaar hablainai chwng tabuk. Big Bazaar. Tabuk hinkhe hablaikha, hinkhe bayapsong norok nai tongdi choyaui, bag bwswk naithok naithok tong norok nugwi mannai. Hablaikha. Omo bo nare naithok baikha, nahar naidi bag. Hinkhe ani dol ali bo bag naimani, omo bo nare naithok sukha. Nare naithok sukha omo bo, yang bo baswk tongo. Norok bobo naithokjak comment khai sai mano. Hinkhe ang waisa khaklai phunuk siwano o bag no. Na naithok baikha norok sadi. Hinkhe aboni price hinkhe 99 se. Teibo tongo oro bag khaklaijaknai. Hinkhe o colour bo nare naithokkha. Kwbangma naithok naithok tongo. Dam kwbang bo tongo, dam komni bo tongo. Kwbangma naithok naithok tongo. Hinkhe omorok bo tongo, kwbangma naithok naithok tongo. Naibo naibo kul paiya, belai naikha khe bobo naithok, bobo naithok ya kaham khe saimanya wngwi thango. Aswk naithok naithok tongo je. Norok paina hwnkhe paiphaibaidi bayapsong, Big Bazaar o phaiwi. Omorok. Norok bobo chajagwi tong. Teibo tongo. Abo bai oborok tei bwswk naithokna sana. Naithok sukha bwle. Simple simple khai. Omorok naithok aswkno. Omo jotono ani bag hwnkhe pa tei kulugulak. Nwng jotono tini pai talang bai sinani omo. Naithok bwle le nimo. O bai oborok hai chao. Haino nogo waisa waisa thana hwnkhe hai manwi rok kisa dai twlangma rok ta. Tei phaitwi rok bo twi hainani bagwi haini bagwi. Obo bo. O hai phano chain, chain rokni bagwi ang khai aswk chajakya ta chain gwnang khop thasini. Komoro to hai cherai bwsa rokni se. Bwswk naithok naithok. Bongni bisi naithok naithok. Cute cute khe. Naithok naithok colour rok. Oro khai khum jaga sopai lai soka chwng. Naithok bai mani. Naithok bai mani. Original hai tongbai. Gana khai simi tei ha. Plastic ni se. Oro naithok naithok. Norok pai phai man bai o. Wow, aswk naithok naithok. Aswk naithok naithok rok pai phai mano, o khum rok bwswk khe kubui kubui hai wngwi tongo. Naidi naithok bai mani bwswk naithok naithok khe swnamjak. Bayap song naithok swkango khum rokno. Twlangna muchung thangbaikha jotono nugwi, jotono twlangna muchung thangbaikha ang o khum rokno nugwi paiwi. Tabuk hwnkhe Vishal market o sok pailaijak. Tei kaisa market o sok pailaijak. Saban rok nailai tonglaio. Naidi ta bai tebo. Tabuk hwnkhe bill khai tongo. Tarpore hwnkhe nogo thangsinai. Tabuk hwnkhe jotono pai pai baikha, hwnkhe jotono ani ali bai chwng jotono manwi khwnwi pai pai baikha, hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thanglai sinai bayap song, hwnkhe norok jotono no hambai.